Allah il nous dit que le paradis est grand comme les cieux et la terre. Et il dit des jardins sous lesquels coulent les ruisseaux. C'est quoi ce monde inimaginable? Inimaginable. Subhanallah. C'est le royaume d'Allah. C'est le royaume d'Allah. Il a donné à ses serviteurs quelque chose qui est sublime.